God bless you, brethren. Damos gracias a Dios por esta tarde en la casa de Dios. Give thanks to God for this Mucho- afternoon in the house of the Lord. Hay mucho gozo en nuestros corazones There is much joy in our hearts porque el Señor es real, because God is real, porque Él se sigue moviendo en medio nuestro, because He continues to move in our midst, porque Él sigue haciendo cosas maravillosas en nosotros. because He continues to do marvelous things in us. Estas últimas semanas he tenido pruebas quizás, pero también he visto la gloria de Dios. These last few weeks I've had many trials, but I've also seen the mighty hand of God, Porque Dios ha prometido estar con sus hijos. because God has promised to be with His children, Y en medio de las dificultades, and in the midst of the difficulties, Él está ahí. He is there. Él no nos deja. He does not leave us. Y por eso le glorificamos y le adoramos con todo nuestro corazón, And that is why we glorify Him and exalt Him. with porque all Él our merece heart, ser glorificado. because Amén. He deserves to be glorified. Aleluya. Quiero invitarle a que vayamos a nuestras Biblias en el Salmo 42. So I want to invite us to open our Bibles to Psalms chapter 42. Esta palabra que más que todo ha sido para mí personal, mi vida personal, This word, which has been many times to my personal life, muchas áreas de las que acá pues puedo ver en su palabra han tocado mi corazón porque sé que han sido áreas que han sido descuidadas quizás en mi vida personal. to many parts of my life, the Lord, this word has touched in many areas, because in many occasions or different occasions, there's been moments of areas that need work on. Y estamos trabajando ahí en esos puntos que tocaron mi corazón And so we're working on those points where it touched my heart, porque necesitan ser reconstruidos. because they need to be reconstructed. Amén. Amen. Quiero llevarlo al Salmo 42. And so I want to take you to Psalms chapter 42. Vamos a leer quizás 4 versículos, And I want us to read perhaps 4 verses. los primeros 4 The versículos, first 4 verses. lo que el Señor pues pueda guiarnos en esta tarde, su Espíritu Santo. In what the Lord will guide us through His Holy Spirit. La palabra del Señor la leemos con la bendición del Padre, del Hijo y de su Santo We Espíritu. read the scripture with the blessing of the Father and the Son and the Holy Spirit of God. Amen. Como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Mi alma tiene sed de Dios, del Dios vivo. ¿Cuándo vendré y me presentaré delante de Dios? Fueron mis lágrimas, mi pan de día y de noche. Mientras me dicen todos los días, ¿dónde está tu Dios? Me acuerdo de estas cosas y derramo mi alma dentro de mí, de cómo yo fui con la multitud y la conduje hasta la casa de Dios, entre voces de alegría y de alabanza del pueblo en fiesta. As the hart panteth after the water brooks, so panteth my soul after you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? My tears have been my food day and night, while they continually say unto me, Where is your God? When I remember these things, I pour out my soul in me, for I had gone with the multitude. I went with them to the house of God, with the voice of joy and praise, with a multitude that kept holy day. Amén, Señor. Amen. Gloria al nombre del Señor. Glory to the Lord. Quiero predicar en esta tarde, hermano, de una enfermedad que está afectando mucho al pueblo de Dios en este último tiempo. I want to preach in this afternoon about a sickness, an infirmity that is affecting the people of God much in these last times. Así como pues en lo secular pues hay enfermedades, hermanos, que tienen causas y tienen consecuencias. Just like in the secular, there are infirmities, there are sicknesses, and they bring their consequences. Yo quiero predicar en esta tarde This afternoon I want to preach about de las causas y las consecuencias de la sequedad espiritual. on the topic of the causes and consequences of spiritual dryness. En los versículos que leía que tocan mi corazón, On the verses that I would read, which touch my heart, vemos a un hombre, a un músico we see a de man Israel, who is a musician from Israel, de los levitas, from the Levites, de los hijos de Coré, of the sons of Korah. que
está, hermano, por lo que podemos leer, él cayó en esa sequedad espiritual. And from what we can read, he fell into that spiritual dryness. Pero él dice que él clamaba como el siervo que busca las aguas. But he says there that he would cry unto the Lord, he would pant unto the Lord like those who his soul cries after the Lord. Si nosotros vamos al significado de lo que significa sequedad, If we go to the meaning of what it means for Es something to be dry, falta de agua. that is lacking of water. Cuando nosotros, hermanos, dejamos de tomar ese líquido tan vital para nuestra vida, When we stop to drink that liquid which is so vital for our life, la primera causa que viene la enfermedad en nuestros riñones. the first cause of sicknesses that comes is usually because of lack of water, is normally on our kidneys. Los riñones se cristalizan The kidneys start to crystallize, y esa es una enfermedad muy peligrosa, and that is a very dangerous con sickness peligros de muerte. with dangers of death. Y en lo que respecta a la sequedad espiritual, And in respect of the spiritual dryness, tiene muchos significados. it has much meaning. Sequedad significa falta de conocimiento de Dios. Something dry means to be lacking in the knowledge of God, Falta de entrega a Dios, lacking in submission to God, agotamiento al estar en la casa de Dios, to be feeling very worn down, very worn out in the house of the Lord, oscurecimiento en lo que es la palabra, no tenemos visión, leemos y como que la palabra no llega a nuestro corazón. darkness when we read the Word. It's almost like we read the Bible, and it's like the Bible, the Word, does not enter into our heart. No hay pasión por estar con Dios. There is no passion. Se va to la be with pasión God. de la búsqueda hacia Dios. The passion to seek the Lord goes. Todo esto puede ser el significado de lo que es la sequedad espiritual. And all these things can be a significance and a sequence of what it is to be spiritually dry. Y yo quiero en esta tarde comenzar hablando acerca de las causas, qué es lo que provoca la sequedad espiritual. And I want to speak this afternoon about the causes. What is it that provokes the spiritual dryness? Quiero, si el Señor nos da y nos presta el tiempo, vamos a ver 4 puntos, hermanos, en los cuales por las cuales viene la sequedad espiritual. So we're going to look at 4 points in which spiritual dryness comes. La primera es cuando nosotros nos ocupamos de las cosas en la carne. The first is when we occupy ourselves in the things of the flesh. El ocuparnos de las cosas de la carne trae sequedad espiritual. To occupy oneself in the things of the flesh brings spiritual dryness. Romanos capítulo 8, versículo 6. Romans chapter 8 verse 6. El apóstol Pablo ahí nos habla bien claro acerca de lo que es ocuparnos de la carne. The apostle Paul speaks to us very clearly as to what it is when someone is being occupied with the flesh. Dice, porque el ocuparse de la carne es muerte, pero el ocuparse del espíritu es vida y es paz. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Entonces aquí nos damos cuenta So here we can realize que si nosotros nos estamos ocupando solo de lo que es la carne, de lo que es darle lugar a la carne en nuestra vida, tarde que temprano caeremos en una sequedad espiritual y luego caeremos en la muerte espiritual. So if we give our mind and our actions over to carnal things and we occupying ourselves to that, then what's going to happen is that's going to give leeway to death, and that's going to then enter, and that's going to take away from us the spiritual things. Y ya conocemos cuáles son esas cosas que pues de darle lugar a la carne. And we know those things that it means when we give place to the flesh. No deis lugar dice a los deleites de la carne, nos aconseja Pablo. So Paul gives us advice saying, let us not give ourselves to the desires of the flesh. Entonces la primera causa por la cual viene la sequedad So the first cause as to why the dryness comes
es cuando nosotros le damos lugar o rienda suelta a la carne. is when we give way or when we yield to the desires of the flesh. La segunda, hermano, es la falta de conocimiento. The second one, brethren, is the lacking of knowledge. Como seres humanos nosotros hemos sido creados para tener comunión con Dios, As human beings, we have been created to have communion with para God, ser mantenidos en la presencia de to Dios. be maintained in the presence Mire, of God. Juan capítulo 17, el versículo 3, Look ahí- at John chapter 17, verse 3. ahí nos habla, aleluya, este evangelio nos habla de lo que es la falta de conocimiento. Bendito sea el nombre del Señor. And Y this no- speaks to us as to what it is, the lacking of the knowledge of God. Y dice, y esta es la vida eterna, que te conozcan a ti, al único Dios verdadero, y a Jesucristo, que a quien has enviado. Bendito el nombre del Señor. And this is life eternal, that they might know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Entonces la falta de conocimiento So then, when there is lack of knowledge, nos lleva a una sequedad espiritual. it leads us to a Quiero- spiritual dryness. Quiero poner como ejemplo a Moisés. I want to place as an example Moses. Si nosotros vemos la vida de Moisés, If we look at the life of Moses, nosotros vemos que Moisés tenía experiencias maravillosas con Dios. we see that Moses had marvelous experiences with God. Dios, hermano, tenía como, o sea, Dios venía y hablaba con Moisés. So God would come and he would speak with Moses. Acuérdese cuando él se presentó y le dijo, vete de tu casa, de tu tierra, de tu parentela, al lugar donde yo te voy a mostrar. Remember when he said that he would have to go from his place and he would have to be told where God would show him to go. Eso es algo maravilloso, que Dios mismo viniera a Moisés y le dijera estas palabras. It's something marvelous that God would come and show Moses what he needed to do. Moisés vio milagros Moses extraordinarios. perceived extraordinary miracles. Dios, hermano, manifestando su poder, su misericordia para con Moisés. And so God would manifest his glory and he would show his mighty wonders to Moses. Él nunca lo dejó solo. And he never left him. Vio milagros, Moses saw miracles. vio He señales, saw signs. vio cumplir promesas. He saw promises that Él God había made. visto la gloria de Dios. And he had seen the glory El of Dios God. de Abraham, el Dios de Isaac, el Dios de The Jacob. God of Abraham, ¿Quién Isaac, era and el Jacob. Dios de Abraham y de Isaac y de And Jacob? who was the God of Abraham, Isaac, Podemos and Jacob? darnos cuenta que Moisés era un hombre que tenía comunión con Dios. We can realize that Moses was a man who had communion with God. Pero me llegué de tanto gozo cuando yo encontré ahí en Éxodo capítulo 33 y versículo 13. But I got filled with so much joy when I found there in Exodus chapter 33, Cuando verse 13. él mismo le dice al Señor que le muestre, que dice que le quiere conocer más. When he himself says to the Lord that he wants to see God's glory, he wants to know him more. Miren las palabras de este hombre. Look at the words of this man. Ahora pues, si he hallado gracia en tus ojos, te ruego que me muestres ahora tu camino para que te conozca y haya gracia en tus ojos. Y mira que esta gente es pueblo tuyo. Now, therefore, I pray you, if I have found grace in your sight, show me now your way, that I may know you, that I may find grace in your Con todo sight. lo que and Moisés consider había that this vivido, nation is your people. Con todo lo que Moisés había vivido, With everything Moses had lived, él quería conocer a Dios. he wanted to know God Él quería more. conocerlo más. He wanted to know him more. Esto nos lleva a pensar, mis amados hermanos, This makes us come to think, brethren, que cuando un hombre, cuando una mujer más se acerca a Dios para conocerle, when a man or a woman draws closer to God to get to know God, más nos damos cuenta que necesitamos conocerlo más. we come to realize that we need to know more of him. Cuando comenzamos a buscar al Señor a través de su palabra, a través de la oración, When we start to seek God through prayer and through his word, nos damos cuenta que no sabemos, que necesitamos conocerlo más. we realize that we don't know anything and that we need to know more of the Lord. Y Moisés en ese mismo capítulo le dice al Señor, muéstrame tu gloria. And in this same chapter, we see that Moses is saying to the Lord,
show me your glory. I want to see more of you. Moisés estaba interesado en buscar a Dios, en conocerle y en que la gloria de Dios fuera sobre Moisés. And so Moses was interested in knowing God, in getting to know more revelation of God, and that more of the Lord would be revealed to him. A Moisés no le interesaba la fama, Moses was not interested in fame. no le interesaba las He riquezas, wasn't interested in riches. solamente le interesaba tener la gloria de Dios con él. The only thing he was interested in is that the glory of God would be with him. Y por eso vemos a Moisés, amados And that's why hermanos, we see Moses, brethren, que Dios, hermano, lo llevó por ese desierto that God would take him through that desert y cumplió el propósito que Dios tenía para con Moisés. and he fulfilled the purpose that he had with Moses. Porque él se interesó en el conocimiento de Dios Because Moses became interested in getting to know more of God. y no en la fama ni en la riqueza And de not esta in tierra. fame or riches of this earth. Entonces vemos que el conocimiento, la falta de conocimiento a Dios So then- podría ser una causa de llevar y provocar sequedad espiritual. So then we can see that the lack of knowledge of God can lead to a spiritual dryness. El tercer punto, la tercera causa que he traído, hermano, The third point or the third cause to see el no reconocer a Dios. is when not recognizing God. No es lo mismo conocer que reconocer. It's not the same thing of knowing God as well as or recognizing Ya Him. veremos por qué le digo esto. Now we'll see why I'm making the comparison and the difference here. El no reconocer a Dios, hermano, es no darle el valor que Él merece. To not recognize God means to not give God the value that He deserves. Oseas 4:6. Hosea chapter 4 verse 6. Ahí nos habla la palabra The word speaks to us que there ese pueblo that this people no le reconoció, would not recognize Him, no reconoció a Dios. would not recognize God. Por eso dice que este pueblo murió. And that's why it says there that this people died. Y eso, hermano, lo llevó a la resequedad. And this is what took them to a dryness. Dice, mi pueblo fue destruido porque le faltó conocimiento. Por cuanto desecharon el conocimiento, yo te echaré del sacerdocio, y porque olvidaste la ley de tu Dios, también yo me olvidaré de tus hijos. Esas fueron las palabras que Dios le dijo al pueblo. These are the words that God gave through the prophet to the people. He said, my people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I will also reject you, that you shall be no priest to me, seeing you have forgotten the law of your God, I will also forget your children. En otra versión dice así, In another version it says like this, mi pueblo no ha querido reconocerme como su Dios, my people have not wanted to recognize me like their God, y por eso se está muriendo. and that's why they are dying. Vemos, hermanos, que en el pueblo de Israel, We see something, brethren, that in the people of Israel, ellos tuvieron este problema. they had this problem. Porque los religiosos de aquel entonces, Because the religious of that time, de aquel tiempo, ellos eran buenos oyentes. they were good to hear. Ellos conocían la ley. They knew the law. Ellos conocían los 10 mandamientos. They knew the 10 Commandments. Ellos conocían todos los ritos, todo lo que, el de lavarse las manos, todo lo conocían. They knew all the rituals that they had to do, Desde- about washing their hands and every sort of ritual. They knew it all. Desde chiquitos a los niños se les enseñaba. And from very young, they used to teach them La ley. the law. La ley era enseñada aún en las escuelas, así como a nosotros cuando comenzábamos la escuela se nos hablaba de estudios sociales. And so, and even to the children, they were taught the law in their schools, just like for us, we were taught social laws and about society in schools. A ellos se les enseñaba la ley. To them, they were taught the law. Y habían oído de las profecías también. And they had also heard of prophecies. Ellos habían oído de que el Mesías vendría. El profeta Isaías dijo y que vendría por una virgen. And they also had also been taught about Y Prophet Isaiah, for y example, when su it nombre- says that the Messiah would be coming.
Y su nombre sería Emmanuel. and that his name would be Emmanuel. El Mesías vino, And the Messiah came, pero ellos no le recibieron. but they did not receive him. Porque ellos, hermanos, estaban en la ley. Ellos estaban más interesados en conocer lo que era la ley. Because they were more interested in learning to know more the law. Mire qué dice Juan capítulo 1, Look at what John says, John chapter 1, versículo 11. verse 11. Nosotros ahí leemos la palabra. When we read here in the scripture, A los suyos vino y los suyos no le recibieron. he came unto his own, and his own received Pero, him not. pero bendita sea la misericordia But de blessed Dios, be the mercy of God, porque a través de ellos because through them nosotros alcanzamos we came to reach la misericordia de the Dios. mercy of God. Alabado el nombre del Señor. Praise be the name of the Lord. Entonces, hermano, ellos conocían la ley, conocían a Dios a través de las historias, a través de los 10 mandamientos. So then, brethren, they knew the law through the stories, through history, through the 10 Commandments. Pero no le reconocieron como Dios. But they didn't recognize him Para as ellos God. seguía siendo un profeta. For him, for the people, Ellos Jesus was just no a le prophet of recibieron some como kind. Dios. And they didn't receive him as God. Cuando Jesús vino a la tierra, And so when Jesus came to earth, ellos no le reconocieron como el Dios, they didn't recognize him El Hijo de Dios. as the Son of God, as Christ. sino que lo vieron, hermano, atravesando las calles y ellos no le reconocían como el Dios. They would see him crossing the streets, but they would not recognize him as God. E incluso se pusieron a querer, hermano, al que dictó las leyes, quisieron como poner ley en él, porque le decían que era hijo de fornicación. And even when it came to the doctors of the law of that time, they wanted to put a law on him, and they would say, "We're not sons of fornication." Y cuando echaba fuera demonios, And when Jesus would cast out le devils, decían que era en nombre de Belcebú que él lo hacía. they would say that he was doing that by the power of the prince of the demons. Le vieron, hermano, quizás ellos, mientras ellos estaban en las sinagogas, And whilst encerrados, they were shut up in the synagogues, Jesús iba caminando, dice, montado en un pollino, Jesus, the En Bible shows Jerusalén. that he was on a donkey, riding on a donkey, pero ellos no le adoraron but they didn't worship him porque no le reconocieron como because Dios. they didn't recognize him as God. Y han pasado 2000 años And now over 2,000 years have passed, y sigue igual, and it continues as the same. sigue igual. It No, continues the same. el mundo no quiere reconocer a Jesús como el Salvador de sus vidas. Where people don't want to recognize Jesus Christ as the Lord and Savior of their life. Y aún en la iglesia no le reconocen como el Dios libertador, And even in the churches, they don't recognize him as God who is the liberator. sino que reconocen a un Dios limitado en 4 paredes. But they only recognize a God that is limited and within 4 walls. Pero cuando nosotros reconocemos a Dios como el libertador de nuestra vida, But when we recognize God as the liberator of our life, Él, hermano, actúa como el libertador de nuestras almas. he acts as that liberator of our soul. Cuando nosotros lo reconocemos como el salvador de nosotros, When we recognize him as our Savior, Él es el salvador de he's nosotros. our Savior. Cuando le reconocemos como el sanador, When we recognize him as our healer, Él trabaja como he sanador works en as our nosotros. healer. Y como cuando nosotros le reconocemos como el proveedor, Él es nuestro When we proveedor. recognize him as our provider, he's our provider. Por eso, hermano, tenemos que conocer a Dios en todo lo que Él es. We need to recognize God in all that he is. Como Salvador, As Savior, como libertador, as liberator, como el proveedor, as provider. en todo el sentido de la palabra, Él es Dios. In all the sense of the word, he Y Él is es God poderoso. and all powerful. Alabado el nombre de Cristo Praise be Jesús. the name of Christ Jesus. En muchas iglesias, hermano, se prohíbe hablar acerca de lo que son los dones espirituales. In many churches, it's been limited or Es prohibido. it's forbidden to speak about what is the gifts of the Holy Spirit. Y por eso es que nosotros, hermano, tenemos que cada día anhelar esos dones espirituales. And that's why, brethren, we each day need to analyze those gifts of the Spirit A través, hermanos, de la palabra, through the Word. nosotros vemos que la palabra escaseaba dice, en Israel. Because we understand, brethren, that the Word was very scarce in the people of Israel.
Cuando un pueblo, hermano, deja de lado lo que es la palabra de Dios, When a people leave aside the word of God, entonces sucede, hermano, que no se le reconoce como Dios. then what happens is that people does no longer recognize Allá- God as God. Allá en 1 de Samuel capítulo 3, In 1 of Samuel chapter 3, desde el versículo 1, ahí nos habla de un profeta, it speaks to us of a prophet, de un niño. of a young boy. 1 de Samuel capítulo 3, versículo 1. 1 of Samuel chapter 3 verse 1. Y esto era, hermano, en el tiempo del sacerdote Elí. And this was in the time of the high priest Eli. La Biblia nos muestra que dice, la lámpara de Israel se estaba apagando. And the Bible shows that the lamp of Israel was turning down, it was dimming. Porque ellos habían, hermano, los hijos de Elí habían caído en pecado. Because the sons of Eli had fallen into sin. Y Elí, hermano, los apoyaba. And Eli was there, he was supporting them. Y ellos, hermano, cayeron dice que caían en fornicación con las mujeres dentro de la iglesia. And the Bible shows that these sons of Eli would fall into fornication with women in the temple. Robaban las ofrendas. They would steal the offerings. Y Elí no les corregía. And Eli would not correct that. Y no hay nada, hermano, más desagradable ante los ojos de Dios que el pecado. And there's nothing more displeasing before God's eyes than what it is, the sin. Entonces ya no había visión dentro de la iglesia. So then there was no longer any vision within Ya no that había temple. palabra There was no more word en ese in tiempo. that time. Escaseaba la palabra. The word was very scarce. Y hermano, por eso es que viene el profeta Samuel. And that's Dice why Prophet Samuel comes. que Dios lo levanta con una palabra profética. That God lifts him up with a prophetic word. La Biblia nos muestra And the Bible demonstrates that. que este profeta, Dios no dejaba caer palabra al suelo de todo lo que él profetizaba. But this particular prophet Samuel, God would not allow any word to fall to the ground of everything that he would prophesy. Y Dios cumplía su palabra cuando Samuel hablaba. And God would fulfill the word when Samuel would speak. Los doctores de la ley y todos en ese tiempo, hermano, no reconocieron a Dios. So the doctors of the law during that time did not recognize God. Tenía mucha enseñanza, mucho conocimiento, They had much knowledge, or you could say head knowledge, pero no le reconocieron como Dios. but they did not recognize God as God. Por eso, hermano, tenemos cada día que anhelar nosotros, escudriñar la palabra. And that's why every day, brethren, we need to analyze ourselves, we need to analyze the word, Pero al mismo tiempo orar, but also at the same time, we need to search the scriptures and we need to pray. porque es la palabra Because it is the word la que nos enseña that teaches us lo que nosotros estamos haciendo mal delante de what Dios. we are doing that is not right before the Lord. Entonces, hermano, cuando nosotros no reconocemos a Dios So como when- lo que Él es, When we don't recognize God for who He is, con todo su poder y con toda su with majestad, all His power and majesty, comenzamos a tener sequedad espiritual. we begin to have a spiritual dryness. La cuarta causa por la cual viene la sequedad es la falta de vida. The fourth part as to why spiritual dryness comes, or the fourth cause, is when there is lack of life. Juan capítulo 6, versículo 63 John chapter 6 verse nos 33. habla la palabra The word speaks to que us la palabra es vida. that the word is life, La palabra es vida para cada uno de sus hijos. that it is life for each and every one of the children of God. Aquí lo podemos leer. We can Dice, read it here. el espíritu es el que da vida. La carne para nada aprovecha. La palabra que yo os he hablado son espíritu y son vida. Sorry, that's John 6:63. It is the spirit that makes alive. The flesh profits nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Cuando nosotros leemos la palabra antes de salir de nuestro hogar, de nuestra casa, When we read the Bible before coming out of our homes y oramos a Dios, and we pray to God, esa palabra nos da vida. that word gives us life. Salimos energizados de la casa. We come out energized from our Salimos homes. con esa energía We come out with that energy que nos está ahí todo el día moviéndose en nuestra that mente. is there that throughout the day, moving in our mind. Y Dios nos muestra a través de su palabra And God shows us through His Word que su palabra es vida. that His Word is life. Por eso agarró a uno de los profetas That's why to one of the prophets, y lo llevó por un valle. God took him through a valley. Y el profeta iba caminando ahí a la par de él, And aleluya. the prophet was walking there. Pero en ese valle donde él And caminaba, in that valley where he was walking, había nada más huesos secos. there was only dry bones. Y la Biblia dice, y secos en gran manera. And the Bible shows that they were very, very dry. Y ahí lo podemos encontrar en el capítulo 37 del profeta Ezequiel. And we can find that in Ezekiel chapter 37. Y dice que él caminaba And the Bible shows that he would walk, the prophet would walk, y Dios le dice al profeta, and God says unto prophet Ezekiel, ¿crees tú que estos huesos vivirán? do you believe that these dry bones can have life? Y el profeta le dice, solo tú, Señor, lo sabes. And the prophets would say, only you know, Lord. Pero Dios le estaba como preguntando a Ezequiel esta pregunta. Dios sabía que él podía revivir esos huesos. God knew that he can revive those bones, but God was asking Ezekiel, Pero Dios quería saber si Ezequiel creía que Dios podía levantar esos huesos que cobraran vida. he wanted to see if Ezekiel believed that God could raise up those dry bones. Y cuando él se da cuenta que Ezequiel creía que Dios lo podía hacer, And when he realizes that God that can do it, and that Ezekiel believes that God can do it, le dijo, profetízales, he said, then prophesy to them, háblales, speak to them, háblales. speak to them. Pero Ezequiel dijo, But no, Ezekiel said, pero no tienen oídos. ¿Y But cómo they- me van a oír? they don't have ears, how are they going to hear? A veces Dios nos lleva a momentos difíciles, amados hermanos, Sometimes, beloved brethren, God takes us to difficult moments donde nosotros decimos, no, esto es imposible, esto Where- como que no es para pedirle a Dios, no es para decirle, Señor, haz esto, porque es imposible. where we say, no, this is impossible, so there's no point in asking God because it's impossible. Rápidamente yo le doy un testimonio And quickly, fresco de esta semana. I'll give you a testimony. of Usted this sabe week. que yo tengo a mi papá You know, I have my dad, con casi 102 años. who's almost 102 years of age. Él tiene ya varios, ¿qué puedo decirle? Un año ya, He has, you could say, about a year now, donde un pulmón se le paró. where one lung has stopped. Su corazón, una vena, una arteria, está inflamada. In his heart, one of his arteries is very, very swollen. 2 meses atrás, 2 months ago, el doctor dijo, The el doctors- 50% del pulmón que tenía bueno está trabajando nada and más. about 2 months ago, the doctor said to him, the good lung that you still have, it's only working at 50%. Y para mí le vino una neumonía, hermano. And then we see that he also got pneumonia, I think it's called. Y yo dije, se fue mi papá. And I said, oh, that's it, my Se nos dad's fue mi gone. papá. My dad's gone. Y incluso yo le dije a mis hermanas, preparémonos ya, hay And que estar listos. inclusive, I also said to my sisters, and I said, look, let's prepare ourselves because this is the time. Y yo le dije, Señor, And I said, Lord, gracias por todo el tiempo que había dado a mi papá. thank you for all the time Y you've gracias given my dad. porque fue a través de él que yo conocí palabra tuya. And thank you because it was through him that I came to know Y your gracias, word. Señor, porque en él yo he visto un testimonio que tú eres real, que tú eres verdadero. Lord, because I've seen the testimony in him that you are real, Lord. Y bueno, esperando nada más noticias. And well, just waiting the news. ¿Y sabe qué? And you know what? Mi papá está bien. My dad is fine. Está respirando, He's breathing. que estuvo con oxígeno He was with oxygen y está before, respirando. but he's breathing. Pregúntemelo cómo, yo no lo sé. And you ask me how, and I say, I don't know. Pero Dios lo hace, mi But amor. God does it. Porque algún propósito Dios tendrá con él. Because there is a purpose that God has for him. Amén.
Amen. Porque Dios hace cosas, hermano, que solamente Él puede hacer. Because God does things that Y a only veces He can nosotros, do. hermano, nosotros no entendemos por qué son, And por qué Dios sometimes obra de esa We forma. don't understand why it is that God works in that way. Pero Él lo hace. But He does it. Y a Ezequiel, hermano, Dios lo lleva And to Ezekiel, God takes him a mirar los huesos. to look at the bones. Y Ezequiel veía una calavera por este lado, And so Ezekiel would see that there was a veía un giant brazo por el otro skull lado, over here, y veía un pie por el otro a bone lado, of an arm over y there, un dedo por el otro lado. and a finger over there. Y Ezequiel decía, pero ¿cómo estos huesos van a And vivir? Ezekiel would ask, well, how are these bones going Es to get imposible. right? It's impossible. Pero él creyó. But he believed. Él creyó a He la palabra. believed the word of God. Le creyó a esa palabra que Dios le He mandaba. believed to that word that God sent him. 7, versículo 7. Let's look at verse 7. Y dice, profeticé, pues como me fue mandado, y hubo un ruido mientras yo profetizaba, y aquí un temblor, y los huesos se juntaron, cada hueso con su hueso. Aleluya. Ese es el poder de Dios, mis amados hermanos. Ese fue el poder de Dios. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone. That's the power of God, brethren. Y eso es lo que necesitamos en este tiempo. And that's what we need in this time. Hablar la palabra. To speak the word. Y aquellos hombres, hermanos, que se someten a la oración, a tener la intimidad con Dios. And to those who get into it with God, into that intimacy with God. Y Dios les manda a ir a los homosexuales, a ir a la prostituta, a ir al que está bajo la droga, al que está bajo el alcoholismo. And when God sends them to the homosexual, to the prostitute, to those who are under the effects of drugs, to those who are under the effects of alcohol. Y cualquiera puede decir, pero ¿para qué? ¿Para qué hablarles a ellos si están ya atados, están endemoniados? And anyone could say, why speak to them? They're already in chains by the enemy. They're already in bondage. They're possessed by the devil. Pero cuando nosotros hablamos la palabra de Dios, But when we speak the la word of palabra God, que Dios nos manda the a hablarle, word that God sends us to speak, es Dios el que abre los oídos, it is God who opens es the Dios el que ears. puede obrar. It is God who does the work. Él lo hizo allá con el profeta. God did it with the Cuando prophet. aquellos huesos, hermanos, cobraron vida, cobraron tendones, cobraron carne. When those bones started to get the tendons, it started to get the muscles building, it started to get the everything, the skin on and everything. Aquellos huesos cobraron vida. Those bones then got life. Imaginémonos por un momento Imagine for a cuando moment. Ezequiel da la palabra, When Ezekiel gives the word, cuando él comienza a hablarle a aquellos huesos obedecieron a la palabra y comenzaron a buscar cada uno su cabeza, su pie, su mano. when he begins to give that word, those bones obeyed the word. And so therefore we start to see that each part of those bones started to join together to Alabado join. Dios. Praise be the Lord. Eso es lo que necesitamos en este That tiempo, is mis what we amados need in hermanos. these times. No es su palabra, no es la mía, no es nada de nosotros, es la palabra de Dios, It's aleluya. not your word, it's not mine. It is the word of God. Hallelujah. Cuando yo oigo testimonios, hermano, de lo que Dios hace When I con hear- personas que han estado bajo los efectos de la droga, When I hear testimonies of what God has done to people who have been under the influence of drugs, yo digo, poderoso es Dios. I say, Almighty is the Lord. Oía el testimonio de una joven que en las calles de Nueva I York, heard the testimony of a young person that was in New York, ella caminaba con un puñito de tratados en sus manos. and she would walk with a handful of tracts in her hand. Y dice que ella caminaba y se encontró con una persona que estaba bajo los efectos de la And droga. she found herself with someone who was under the influence of drugs. Cualquiera podría decir, bueno, este hombre está bajo la droga, no le voy a predicar, Anyone could say, well, no le voy a dar un tratado. this person's under the influence of drugs. I'm not going to preach the word. Pero to that Dios person habló who's on drugs. a su corazón, a su mente y le dijo, dale el But tratado. God spoke to the heart and to the mind of this young girl and said, give him the tract.
Y ella le dio el tratado. And she gave him the El tract. muchacho se lo And the recibió man got it. y se fue al lugar donde vivía él, And so then he went to que era debajo de un he puente. went to his place of where he lived. Y which ahí was se under a puso, bridge. dice, porque él testifica, And he then testifies que él se puso a leerlo. that he began to read it. Y algo tocaba su corazón mientras él leía ese tratado. And as he would read that tract, something would be touching his heart. Y la voz de aquella joven And the voice of that young lady que sonaba en su corazón y en su mente, that would sound in his heart and in his mind Cristo te ama, and said, Christ loves you. Cristo te ama. Christ Y no lo loves you. dejó tranquilo esa palabra, And that word did not leave him hasta alone que él buscó un lugar donde ir, a una iglesia, until he y looked for a recibir al church Señor. and he went to receive Christ as his Savior. Cuando él recibió al Señor en su And corazón, when he received Christ as his Savior, recibió in his esa heart, paz que solamente Dios puede dar. he received that peace that only God can give. Por eso, hermano, cuando Dios ponga palabra en su corazón, no tema, That is why, brethren, when God places a word in your heart, do not fear. porque no es nuestra palabra, no es nuestra voz, es la voz de Dios, es Because la it's palabra not de our Él. voice, it's not our word, it's the word of God. Alabado sea el Señor. Praise La importancia de ser dirigidos por Dios, hermano. The importance of being De- directed by God, De brethren. ser dirigidos por el Espíritu Santo. Of being directed by the Holy Spirit. Saulo, hermano, en su momento, Saul, in his moment, él también obedecía a la voz de Dios. Él no iba donde él quería, él iba donde Dios lo enviaba, donde el Espíritu lo llevaba. he would obey the voice of God. He wouldn't go where he wanted to. He would go where the Lord would send him. Y cuando nosotros somos dirigidos por el Espíritu, And when we are directed by the Spirit of Dios God, hace cosas maravillosas. God does Lo marvelous hizo con things. Pablo. He did it with Paul. Había momentos que Dios le decía, no vayan allá, There were moments that God would say, you're not going to that ve place. allá. Go to this other Y place. Dios, instead." hermano, usaba de una manera a su siervo porque God era obediente a la voz de él. would use his servant because he was obedient to his voice. Cuando él va a Macedonia, ahí se encuentra con un joven donde está y le dice, pasa a Macedonia y ayúdanos a orar porque el reino de los cielos se quiere revelar a este lugar. And when he was on his journey, there was a man who appeared to him in a vision saying, come to Macedonia because there is need. And that was God revealing to him where he had to go. Y Dios nos dice esas palabras a nosotros en este momento, hermano, And como God- iglesia del And Señor. God says to us as his church in this afternoon, Que nosotros podamos ser llenos del Espíritu Santo that we can be filled with the para que Holy cuando Spirit esa of God. palabra llegue al corazón de esas almas que So la that necesitan, when the word gets to the heart of those souls that need it, caigan rendidos a los pies de that they Cristo. fall at the feet of Jesus. Entonces, hermano, vemos esas causas que provocan la resequedad. Bendito sea el nombre del Señor. So then we see those four causes which are reasons for La primera, spiritual ocuparnos de dryness. la carne The first is the desires of the y flesh no a las cosas del Espíritu. and not the things of the spirit. La segunda, no conocer a Dios The second one is not knowing God a través de la palabra y de la oración. through his word and prayer. El no reconocerlo como Dios, And also then como poderoso. not recognizing Eso nos him. lleva a tener resequedad espiritual. That is what causes Y to la be cuarta, spiritually dry. And the fourth El que nosotros, hermanos, la falta de vida, la falta de palabra, is the lack of life, the lack of word, la falta de vida abundante, palabra abundante en the nosotros. lack of abundance of word in us. Pero ahora vamos a ver, hermano, But now we're going to see, brethren, los síntomas the symptoms. que nosotros podemos detectar, y eso fue lo que me ha pasado a mí. The symptoms to be Yo no le estoy hablando porque me contaron, yo le estoy hablando porque eso ha pasado en mi vida. to detect it in oneself. And I'm not saying it to you because I've read it or somebody told me, it's because I've seen it in my life. Son síntomas, hermano, que vienen a nuestra vida, They are symptoms that come to our life. que estamos cayendo en una sequedad We espiritual. are falling into a spiritual dryness. Primero, hermano, recordar tiempos Firstly, to remember times pasados. in the past. Y esto no es para vivir del pasado, And this is not about living in the past. es para vivir el It's presente about living the present y el futuro. and the future. Es lo que Dios puede hacer hoy It's what God can do today y mañana. and what He's doing tomorrow. No es porque yo hice en el It's pasado not o yo because fui en el in the pasado. past, the Lord used me here and there. Es hoy. It's now. Amén. Amen. Y
comenzamos, hermano, a mirar que aún el salmista lo dice acá. And we begin to see that even the psalmists Mira el would say, versículo 4. Dice, me acuerdo de estas cosas y derramo mi alma dentro de mí, de cómo yo fui con la multitud y la conduje hasta la casa de Dios. Él se recordaba de aquellos momentos que él había sido instrumento, que Dios lo había usado para que llevara al pueblo a la casa de Dios y ministrara alabanza. And we see when we look at this portion, verse 4, when I remember these things, I pour out my soul in me. For I had gone with the multitude. I went with them to the house of God. So he would remember the days in which he would go on to the house of the Lord with everyone else and to praise God. Entonces vemos And then we see que al tener un pasado de lo que fuimos, that to have a past of who we were in Christ no cuenta. is of no importance. Y cuando nosotros comenzamos a hacer remembranzas de todo esto, Because when we begin to make remembrance of all them things, es que estamos cayendo en sequedad. it's because we're falling in our current state. Como que in our estamos ahí spiritual life. añorando lo que fuimos. It's because we're desiring and we're crying about what we were before. Pero ¿quiénes somos hoy? But who are we now? Eso es lo que interesa ahora. That is what is of interest. La gente, hermano, con sequedad espiritual, el cristiano con sequedad espiritual, When there are Christians with spiritual dryness, brethren, se conecta no con las cosas espirituales, sino con las cosas they terrenales. connect not with the spiritual things, but with the worldly things, the earthly things. Es fácil caer en esto. And it's easy to fall in this. Es fácil caer, hermano, en lo que es lo terrenal y dejar por un lado lo espiritual. And it's easy to fall for the earthly things and leave behind the spiritual things. Número 3. Number 3, Vive en estado de conformismo. lives in a state of comfort. Nos volvemos cómodos. So we become Nos comfortable volvemos in our conformistas. state that we are finding ourselves in. No, bueno, si no hice el ayuno, pues ya lo haré. Well, if I didn't do the fasting today, well, doesn't matter. No me quedó tiempo de orar. Oh, I've got no time to pray. Pero después lo haré. Oh, I'll do it after. Y ese después And that after se nos va acumulando. starts to accumulate. Y hermano, esta carne se va acomodando de And tal this manera desires of the flesh starts to become comfortable in a way a la sequedad that it takes espiritual. us to a spiritual dryness, brethren. Ponemos el número 4. And point number 4, Leer la Biblia ya no es el primer lugar. to read the Bible is no longer first place. Ya es por si acaso me It's- queda tiempo, Oh, lo leo. if I have time, I'll read it. Pero si no, pues no. Dios me conoce que estoy ocupado. But if not, well, God knows that I'm busy. Sí, mi hermano, Dios nos conoce. Yes, brethren, God Y knows porque us. nos conoce, And because He knows us, por eso nos manda su palabra that's a why He tiempo. commands us and He Porque leads no us hay through His excusas. word beforehand, because there's no excuse. No, el número 5. Point number 5. El enfoque de las cosas que vive a diario no es el Señor Jesucristo. The focus on our daily life is no longer Jesus Christ. Primera de Corintios 4:18. 1 Corinthians 4:18. Ahí vemos claramente, bendito sea el nombre del Señor. We Dios see nos that habla a clearly. través de su palabra, God mis speaks amados to us hermanos. clearly there. Solo lo que tenemos que hacer es poner así los ojos, porque a veces hasta los ojos se nos quieren cerrar And we have to place our eyes open because sometimes they want to close cuando viene esta palabra. when this word comes. Pero cuando el enemigo quiere ponerte que cierre los ojos y que no la lea, léelo más. But when the enemy wants to close your eyes so you don't read it more. Mire qué dice. Look at what it says. Mas algunos están envanecidos, como que si yo nunca hubiese de ir a vosotros. Now some are puffed up as though I would not come to you. El enemigo va a querer, hermano, poner todas estas cosas en nuestra vida espiritual. The enemy is going to want to put all these things in our life, in our Tropiezos. spiritual life. Tropiezos, He's going to want to put stumbling blocks para que nosotros no busquemos al Señor. so that we don't seek the Lord. Porque déjeme decirle, Because let me tell you, Dios viene por una iglesia God comes for a church pura, that is pure, santa, holy, que no se contamina con el mundo. that is not contaminated with the world.
Y también como quinto punto yo traigo acá And also, as a fifth point, I bring here ausencia de Gálatas capítulo 5 y versículo 22. the absence found in Galatians Tenemos que tener mucho cuidado, mis amados hermanos. 5:22. Tenemos que tener mucho cuidado We- cómo nosotros estamos viviendo. We must take- Gálatas capítulo 5, versículo 22. We must take much care how we are living, brethren. Galatians Yo pienso que en 5:22. esta tarde es de ponernos un termómetro. I think in this afternoon we got to put a thermometer on ourselves. Mas el fruto del Espíritu es amor. But the fruit of the Spirit is love. Cuando usted comience a sentir When you start to feel que no tiene amor por las almas, that you don't have love for the que no soul, tiene amor por el prójimo, that you don't have love for your que no le neighbor, importa nada de lo que le suceda a otra persona, that you don't care about anything that will happen to the other person, es un síntoma that is a symptom que estamos cayendo en sequedad. that we are falling in dryness. Cuando a nosotros nos falta el gozo, When we are lacking joy, porque el gozo del Señor es nuestra fortaleza, because the joy of the Lord is pero our ya no hay strength. gozo en nuestro And then corazón. there's no more joy in our Venimos heart. a la We iglesia come to the por church cumplir and we just to fulfill, en la alabanza al Señor moviéndose, just to move in the house of the pero Lord. in nosotros praise. estamos distraídos, But we're distracted, pensando en otras cosas, thinking in other things. pero menos concentrados en la presencia de But Dios we're not y concentrating buscando on the presence su of God rostro. and to seek His face. Paz, Peace. la paz os dejo, dijo el Señor. The Lord said, "My Yo no peace se la doy como I la give to mundo you, la my da. peace I leave to you, not as La the paz world que gives." Dios nos da The peace that God gives us es para siempre, es eterna. is eternal, it's Pero forever. podemos perderla But we could lose it cuando caemos en sequedad when we espiritual. fall into a spiritual Y ahí dryness. sigue, hermano, And paciencia, then benignidad. it continues, patience, En todo gentleness. esto, hermano, los frutos del Espíritu escasean en una persona que ha caído en sequedad The espiritual. fruit of the Spirit start to lack in a person that is lacking, that is falling into spiritual dryness. Ahora yo le pregunto, Now I ask, ¿cuándo fue la última vez que lloramos por las almas perdidas? when was the last time that we cried for the lost souls? Esa fue la parte que más tocó mi corazón That was the part that touched my heart the y most, hizo reaccionar mi vida. and it made me to react in my life. Había caído, hermano, en eso. I had fallen into that, brother, Y se lo dije una vez al pastor. and I said it once to the pastor. Algo está pasando, Something is happening, pero no siento lo mismo. but I don't feel I'm the same. No siento dolor por las almas I don't perdidas. feel that pain for the souls that are lost. Quería yo solamente mi familia, mis seres queridos, pero no me acordaba de todos aquellos que vagan en ese mundo. And I just wanted Sin my Cristo, family, sin and I focused esperanza. just on them, and I wouldn't bother about anybody else who's out lost in the world. Y le dije, Señor, And I said, Lord, ayúdame. Yo help no me. puedo seguir así. I can't continue like this. Esto fue algo, hermano, que tocó mi corazón una noche. This was something that touched my heart one night. Y Dios me dio un sueño And God gave me a dream. en el cual, hermano, yo no lo entendía. I did not understand it at the time. Pero Dios siguió tratando conmigo. But God kept dealing with Y me. siguió Él poniéndome en mi corazón esa carga por las almas que están perdidas. He kept placing in my heart that for the souls that are lost. Sin darme cuenta, hermano. Without me realizing. Se fue acabando de mi corazón, se fue saliendo de mi corazón. That started going out of my heart. Fue saliendo todo ese dolor que yo sentía por la juventud perdida, por aquellas almas que están hundidas en el pecado. So that pain and sorrow that I felt in my heart Yo no for the, sentía for lo the mismo. youth that were lost in sin, I wasn't feeling that anymore. Y usted puede decir, bueno, si venimos a la iglesia, si podemos estar en la iglesia, And you could say, but we come to the church, we're in the church, pero secos. but dry. No hay vida There's espiritual. no spiritual life. Estamos conformes como estamos. It's like we're comfortable how we are. Y a veces, hermanos, nos movemos de un lado a otro y quizás haciendo el trabajo, la obra de And Dios. sometimes we move from one thing to another and perhaps doing the Pero a work of veces God. descuidamos lo más importante, But sometimes we lack the more important things. la relación con Dios. Our relationship with Esa God. relación, hermano, que nos hace That relationship with Cada God día. makes us every day anhelar conocerlo más to desire and to get to know more of God. y reconocer que nuestra vida sin Él, hermano, no And es to nada. recognize that without God, our life is nothing.
Porque la vida sin Cristo no Because vale the nada. life without Christ is nothing. Y esto es lo que no pueden entender muchos, hermanos. And this is what many cannot understand. Muchas personas no pueden entender Many esto. people cannot understand this. Pero bendita la misericordia de But Dios. blessed be the mercy of Que God usted y yo that you and I podemos entender can understand que sin Cristo no that somos nada. without Christ we are nothing. Que nuestra vida sin su presencia That our life without the presence of no God vale nada. is worth nothing. ¿Cuánto fue la última vez que lloramos delante de la presencia de Dios? When was the last time that we cried before the presence of God? ¿Cuándo fue la última vez que al adorar a Dios When nos was llevamos eso en el corazón y lo last mantuvimos en time nuestra casa? that in praising God, we took that experience with us and even to our homes? Esas experiencias son las que tenemos que valorar, Those hermanos. experiences are what we need to Si value. en su misericordia Dios toca nuestros corazones, That if in the mercy of God, He no es touches porque our seamos hearts, buenos ni porque it's seamos mejores, not because we are good or better than others. no es la pura misericordia de Dios, It is the hermano. pure mercy of God, brethren. Hablaba con alguien esta semana I would speak with someone earlier this week, y ella lloraba también y testificándome and she would cry, testifying to y me, me decía, and would say, ¿qué he hecho yo para ser diferente? "What have I done to be different? Tengo 8 hermanos I've got 8 brothers." y no es para darme el lugar, pero yo pienso diferente a ellos. And it's not to give myself a place, but I think differently to them. Y me decía, yo actúo diferente a And ellos, she would say, "I act differently to them. yo vivo diferente a I ellos. live differently to them." Inmediatamente vino a mi mente y And le straight dije yo, away it came to my mind, and I said to lo her, que la hace diferente a usted "What makes you different es porque vive Cristo en is su because corazón. Christ lives in your heart. Si Cristo no viviera en su If corazón, Christ did not live in your heart, usted fuera una persona más igual que ellos, you would be one more just like them. ausente de lo espiritual. You would be lacking the spiritual. Pero bendita la misericordia de But Dios, blessed be the mercy of God, que Dios tuvo misericordia that God had y mercy nos alcanzó. and He has reached Y us. para terminar, And to ¿qué finish, tenemos que hacer? Porque no podemos quedarnos en la sequedad espiritual. what must we do? No Because nos podemos quedar ahí porque podemos morir. we cannot remain in the Tenemos que spiritual hacer realms. algo. So we need to do something. Tenemos que hacer lo que hizo el hijo pródigo. We need to do what the prodigal son did. Darse cuenta Come to realize que el lugar donde él estaba that the place where he no was era el mejor lugar. not the place for him. Queriendo comer de lo que le daban, la comida que le daban a los cerdos. Eating of the scraps that they would give to the pigs. Y dijo, no, And he said, "No, este no es mi lugar. this is not my place. Pero me voy a levantar de aquí. But I will get up from here. Volveré a mi I padre. will go to my Y le diré, father. Padre, And I perdóname. will say, Father, forgive me. Yo quiero trátame como uno de los jornaleros, pero yo quiero estar aquí en la casa. Treat me as one of your Yo quiero servants. estar en but tu casa. Have me here in your home." Eso es lo que tenemos que hacer. This is what we need to do. Levantarnos To get up y reconocer and to recognize que no somos los mismos que that we ayer are not the same y que necesitamos and that we need cada día más de each Dios. day more of the Lord. Dice el profeta And the prophet says Jeremías in Prophet Jeremiah que tenemos que preguntar por la senda antigua. that we need to ask for the old ways. Tenemos que preguntar por la senda antigua y caminar por We ella. need to ask for that old way and to walk by it. Volvemos a mis caminos, dice el Señor. And the Lord says, "Return unto my path." Volvamos al camino, volvamos no a vivir, quizás no podamos vivir lo mismo que vivimos allá en 10 años atrás. Perhaps we may not be able to live in the same way we did 10 years ago. No, ahora vamos a vivir años mejores, No, we're going to live now. En la years that are presencia del better in Señor. the presence of the Lord. porque vamos a preguntar por la senda Because antigua. we're going to ask for the old way. Allá en Isaías, si no me equivoco, también I hay believe una palabra in que Isaiah, if I'm not que también- mistaken, también es colocada en mi corazón cada vez a word that is also que in yo my voy heart, a buscar el rostro del Señor. where it says, "I will seek the face of the Y es Lord." cuando el juicio de las hijas de Sión, And that is when, si no más me equivoco, es el capítulo 41 de Isaías, and if I don't mistaken, I think that's chapter 44 of Isaiah, donde ellas dicen que querían andar como ellas querían, where the ladies wanted to be how they wanted querían to be. vestir como ellas They querían, wanted to dress how they querían wanted to comer como dress. ellas They wanted to querían, eat how they wanted to eat. querían andar como a ellas bien les They parecía. wanted to be how it pleased them. Pero le dijeron al Señor, déjanos solamente But they llevar said tu to nombre. the Lord, "Let us only have your name.
Solamente déjanos llevar tu Only nombre. let us have your name. Y eso es lo que sucede a diario, And hermano. that's what happens daily. A diario vemos, hermano, Daily. personas que de ser cristianas, We see people that pero say solo they're es el Christian, nombre. but it's just the name. porque viven como quieren, Because they live how they want. porque hacen lo que Because they quieren, do what they want. no hacen conforme la They palabra. don't do according to God's Pero word. el Señor nos manda a ser But obedientes the a su Lord commands palabra that we be y obedient que to His volvamos word. a la senda And antigua that we return to y the que old path. caminemos por esa And senda. that we walk in that old path. Preguntemos por la senda That we antigua. ask for that old path. Preguntemos por ese That camino we ask for that path. que bien es estrecho, That is very narrow. pero que nos llevará a la vida eterna, But that it will a take us gozar to por la eternal eternidad life, con nuestro Señor to rejoice Jesucristo. for eternity with our Lord Jesus. Aleluya. Hallelujah.